6 bölüm Takıbalık tuuralu, takva tuuralu. Allah Taala mындай деген: O iman keltirgenler, Allah'tan çınıgı korkunuç menen korkula jana musulman abalda gana ölgülö. Ali İmran türösü 102 ayat. Allah Taala mындай деген: Allah'tan alыңардын жетишинче korkula, aga kulak salgıla jana толук moyun sungula. Tagabun türösü 16 ayat. Bul ayat mından jogorda keltirilgen ayattın manisin toluktap turat. Allah Taala mындай деген: O momundar, Allah'tan korkup tuura sözdü süylögülö. Ahzab suresi 70 ayat. Oşentip Allah'tan korku tuuralı buyruktar kamtılgan ayattар köp jana belgilүү. Allah Taala mындай деген: Kim Allah'tan korkso, aga al kabılgan oor abaldardan çıkıp ketүүgө мүмкүнчүлүк төзүп берет. Jana aga al gütbөгөн taraptan ырыскы тартууlayt. Talak suresi 2-3 ayatlar. Allah Taala mындай деген: O imandular, eger siler Allah'tan korksoңор, al silerge jaman menen jakşyny ayırmaloo jönдөмүн beret. Түшүндүрмө, masalan, акыйкаттан жалганды, жамандыктан жакшылыкты, харамдан халалды айыра таанып, алардан уулак болуп тозоктон кутулуу жолун көрсөтүүчү ислам илимин туура түшүнүү жөндөмүн берет деген маани. Жамандыңардан тазалап, күнөөңөрдү кечирет. Аллах улуу ырайымдын ээси. Анфал сүрөсү 29 ayat. 69 hadis. Abu Hurayra, Allah'ından razı olsun, kabarlayt. Bir jolu Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'den mындай dep suraştı: O Allah'tın elçisi, kim en asıl zat adam bolup sanalat? Al aytты: Alardın en takıbası. Adamlar aytıştı: Biz sizden anı suraganыбыз jok. Al aytты: Anda Allah'tın süyüktүү paygambarının, İbrahim'din, paygambar balasının, anın balası Yakup'tun, paygambar balası bolgon Allah'tın paygambarı Yusuf, sahabalar kayra aytıştı: Biz sizden anı suraganыбыз jok. Oşondo al aytты: Demek siler menden Araptardın ata babalары tuuralı surap jatkan ekensiңер. Alardın İslamga çeyinki jahiliya doğrundağı mıktılары. Egerde dinde jakşı özдөштүрүшкөн bolsa, İslamda dele mıktı boyunca kalıştı. Malumat bulağı Al-Bukhari, Muslim. 70 hadis. Abu Said Al-Hudri, Allah'tan razı olsun, Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'din mындай degenin kavarlayt. Çındığında bul düýnö şirin jana jaşıl. Түшүндүрмө? Başkaça aytkanda kulpurup, suktandırıp, pende napsisin azgırıp turganday koz degen manide. Çındığında Allah silerden kanday amaldardı kılarыңарды bayqap görүү üçün gana silerdi özünün hanifteri kılıp koygan. Hanifteri, түшүндүрмө? Adilettүүлүктү орнотууда орун басарлык милдеттерди аркалоочу, орусча айтканда наместник кылып койгон деген маани. Ошондуктан бул дүйнөдөн сактангыла, ayaldardan etiyat bolgula. Başkaça aytkanda ayaldarga байланышкан бардык аскырыктардан etiyat bolgula деген маани. Анткени чындыгында Исраил уулдарынын, еврейлердин, başkaça ayтканда жөөттөрдүн, яхудийлердин, иудейлердин деген мааниде. Исраил уулдарынын азгыруулары, адашуулары аялдарга байланыштуу болгон. Маалымат булагы Муслим. 71 hadis. İbn Masud, Allah'tan razı olsun, Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'din mындай degenin kavarlayt. O Allah, çındığında men senden jol görsetүүңdü, takıbalыкты, kaniyet topuktuuluktu jana bardarçılıkты suraymın. Түшүндүрмө, бул жерде колдо бар нерсеге топук каниет кылып, адамдардан эч нерсени тилебеген, башкача айтканда өтө байыт эмес, абдан кедейт эмес, орточо абал тууралуу сөз болууда. Маалымат булагы Муслим. 72 hadis. Abu Tarif Adi bin Hatim at-Ta'i, Allah'tan razı olsun, Allah'tın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem'nin mындай degenin kavarlayt. Kim o bolu bir nerseni atkaram dep Allah'tın ısmı menen ant içip karganıp, birok anı takvalıkka jakın başka nerseni görüp kalsa, andal takvalıkka jakın nerseni atkarsın. Malumat bulağı Muslim. 73 hadis.
Абу Умама Судай бин Ажлан ал-Бахили, Аллах андан разы болсун, Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассаламдын мындай дегенин кабарлайт. Мен коштошуу ажылык учурунда, түшүндүрмө, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам 630-жылы февралда өзүнүн ажылык фарзын аткарган болчу. Мен коштошуу ажылык учурунда хутба айтып жаткан Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи вассалам мындай дегенин укканмын. Аллахтан корккула, 5 маал намазыңарды толук аткаргыла, Рамазан айында орозо кармагыла, мүлкүңөрдөн закетти төлөгүлө, амирлериңерге баш ийгиле, ошондо силер бейишке киресиңер. Бул хадисти Ат-Тирмизи намаз китебинде келтирип, жакшы ишенимдүү хадис деп атайт.